Herr, berühre die Herzen. Seigneur, touche les cœurs. Du rettest, Toi, tu sauves. du erbaust, C'est toi qui du bâtis. ermahnst, C'est toi qui avertis. du tröstest. C'est toi qui consoles. So bitten wir dich, Herr, C'est pour ça que nous te prions, Père, dass du einfach die Kontrolle übernimmst. que toi seul puisses prendre le contrôle. Jede Gedankenfestung der Menschen, sei es der finsteren Fürst, Que toi seul tu puisses prendre l'autorité sur les pensées, même sur les ténèbres, le ténèbre. halten wir gefangen zur Gehorsam Christi, Name Jesus. J'appelle encore à captivité toute pensée, Seigneur. Lass, dass wir reichlich von deiner Gnade empfangen und das im Namen Jesus Christus. Amen. Amen. Wir applaudieren für den Herrn. Nous applaudissons encore pour le Seigneur. Nee, ernsthaft. Ich habe Sérieusement. nicht gesagt, applaudiert für mich. J'ai pas Ça, dit ça, applaudissez für den pour Herrn. moi. Je Für disais den applaudissez Herrn, pour le der Seigneur. Herrscher. Yes. Nochmal, ich sagte für den Herrn, nicht für mich. Je disais encore pour le Seigneur, pas pour moi. Applaudiert für den Herrn, für den Herrn, für den Herrn, für den Herrn. Ihr werdet lernen, wir machen das 1 Minute. Applaudiert für den Herrn. Für den Herrn applaudiert. Lauter für den Herrn, für den Herrn. Ihm gebührt alle Ehre. Applaudiert für den Herrn, der Applaudis pour le Herrscher. Seigneur. Rehalaba, Seigneur. Hey, yes. Mann, DC. Alléluia. Danke, Jesus, danke, Jesus. Merci Jésus. Wir bleiben auch bitte kurz stehen. Et nous restons un peu un moment debout. Wir werden das Wort Gottes lesen und zwar beginnen wir bei Epheser 1,5. Nous allons lire la parole de Dieu et nous allons encore dans Éphésiens 1,5. 1, verset 5. Ich lese im Namen des Herrn. Je lis au nom de Jésus. Er hat uns vorher bestimmt zur Sohneschaft für sich selbst durch Jesus Christus nach dem Wohlgefallen seines Willens. Il nous a prédestinés dans son amour à être ses enfants d'adoption par Jésus-Christ selon le bon plaisir de sa volonté. Ich mag eine andere Übersetzung. Steht eigentlich Sohneschaft, de Fils. Oder hat einer diese andere Version? Sonst muss ich mein Handy nehmen. Nein, nicht das, auf Französisch meine ich. Ich guck mal. Aber egal, ne, ist okay. Wir werden einfach so weitergehen. Epheser 1, 13 bis 14 auch. Éphésiens 1, 13 Bis 14. jusqu'à 14. In ihm seid auch ihr, nachdem ihr das Wort der Wahrheit, das Evangelium eurer Rettung gehört habt. In ihm seid auch ihr, als ihr gläubig wurdet, versiegelt worden mit dem Heiligen Geist der Verheißung, der das Unterpfand unseres Erbes ist, bis zur Erlösung des Eigentums zum Lob seiner Herrlichkeit. Amen. En lui, vous aussi, après avoir entendu la parole de la vérité, l'évangile qui vous sauve, en lui, vous avez cru et vous avez été marqués de l'empreinte du Saint-Esprit qui avait été promis. Und das letzte, Le dernier, 1. Moses 7,1. Genèse 7, 1. Und der Herr sprach zu Noah: Geh in die Asche, du und dein ganzes Haus, denn dich allein habe ich vor mir gerecht gefunden unter diesem Geschlecht. L'Éternel dit à Noé, entre dans l'arche, toi et toute ta maison, car je t'ai vu juste devant moi parmi cette génération. Amen. Amen. Wir können uns hinsetzen im Namen Nous pouvons Jesus. nous asseoir au nom de Jésus. Das heutige Thema ist in Christus und Christus in uns. Le thème d'aujourd'hui, c'est en Christ et Christ en nous. Ich werde den ersten Part ich werde beginnen vom ersten Part zu reden, wir in Christus. Je vais commencer d'abord à parler nous en Christ. Dieses Thema ist enorm sehr wichtig für unseren Gedanken und unseren Lebensstil. Ce thème est tellement important pour nos pensées et pour notre style de vie. Ich hatte schon in Christus uns am Freitag, für die da waren, im Nachtgebet mit dem Evangelist Jeff, der Prophetin Yvonne, hatte ich auch das Unterthema in Christus.
Pour ceux qui étaient là le vendredi passé à la nuit de prière, j'ai parlé déjà ce thème en Christ. Ich sprach von Privilegien, die wir in Christus haben. Je parlais des privilèges que nous avons en Christ. Und heute würde ich auch auch vom Privileg reden, die wir in Christus haben. Aujourd'hui, je vais encore parler de même des privilèges que nous avons en Christ. Und zwar in Christus die Errettung. En Christ, la rédemption. Und Christus auch, als wir die neue Kreatur sind in ihm. Et Christ aussi, cette nouvelle créature que nous sommes en lui. Und der zweite Part werde ich dann reden, Christus in uns. Da sind zwei verschiedene Et le Sachen. deuxième partie, je parle encore Christ en nous. Aber ich will dennoch versuchen, kurz wie möglich zu machen. Je vais aussi essayer d'être bref. Und wisst ihr, wie ich das letzte Mal schon bereits sagte, ich kann euch nicht mehr geben als das, was ihr bereits habt, das Wort Gottes. Et comme je disais la fois passée, que je ne peux pas vous donner plus que ce que vous avez déjà, la parole de Dieu. Und einige von euch haben Christus in sich, aber wissen es nicht. Et certains d'entre vous ont Christ en eux, mais ils ne savent pas. Viele wissen nicht, welche Privilegien das hat, Christus in sich zu haben. Et certains ne savent pas qu'est-ce que c'est le privilège d'avoir Christ Und die en Bibel lui. sagt ja in Epheser 1,5, wie wir gelesen haben, Et comme nous hat avons uns lu, vorher bestimmt zur Sohneschaft für sich selbst. comme Éphésiens 1, 5 le dit, il nous a prédestinés à être ses enfants adoptifs par Jésus-Christ. Durch Jesus Christus, ja. Par Jésus-Christ. Ich will, dass ihr wisst, dass es zwei Unterschiede gibt zwischen Sohn und Kind Gottes. Je veux que vous sachiez qu'il y a une différence entre enfant et fils de Dieu. Da sind zwei enorme Unterschiede, zwei enorme. Il y a vraiment une grande différence. Ein Sohn Un fils ist ein Gesalbter. est un oint. Ein Kind ist nur derjenige, der gerettet ist. Un enfant est seulement celui qui a été sauvé. Du wirst automatisch zu einem ein Kind Gottes, wenn du gerettet bist. Tu deviens directement un fils, un enfant quand tu as été sauvé. Aber ein Sohn wirst du, wenn du aus Christus lebst. Mais un fils, tu deviens si tu vis par Christ. Die Bibel sagt uns in Johannes Evangelium, jeder, der an seinen Namen geglaubt hat, ist gegeben, was zu sein? Sein Kind, ein Kind Gottes zu sein. Comme dans l'évangile, il est écrit là-bas que tous ceux qui l'ont reçu, il a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Das Problem ist, dass Gott nicht möchte, dass du ein Kind bleibst, sondern ein Sohn wirst. Mais le problème est que Dieu ne veut pas que tu restes enfant, mais que tu deviens son fils. Römer 8 sagt uns, dass die Romains- gesamte Schöpfung Romains 1,8 nous dit que toute la créature sich sehnt nach Söhne Gottes, nicht nach supplie Kinder. de devenir enfant, fils de Dieu, pas Denn des Kinder, enfants. das sind Söhne, die den Unterschied machen. Parce que c'est les fils qui font la différence. Als Jesus auf der Erde war, noch ein Kind war, konnte er nichts machen, bis auf das er ein Sohn geworden ist. Quand Jésus-Christ était encore sur la terre, encore en tant qu'enfant, ne pouvait rien faire jusqu'à ce qu'il devienne encore le fils. Gott der Vater sagte nicht, dies ist mein geliebtes Kind, sondern dies ist mein geliebter Sohn. Et Dieu, le Père, ne dit pas que si c'est mon enfant bien-aimé, mais il dit c'est mon fils Wir bien-aimé. leben in einer Welt voller Christen, aber es gibt keinen Unterschied. Nous vivons dans un monde avec plein de chrétiens, mais il n'y a pas de différence. Keinen Unterschied zwischen die nichts von Gott wissen wollen, keinen Unterschied zwischen die unweise sind, weil viele Christen immer noch Kinder sind. Et il n'y a pas de différence entre ceux qui ne veulent pas apprendre de Dieu et ceux-là qui sont encore sans sagesse, parce qu'il y a beaucoup qui sont encore comme des enfants. Ich möchte, dass ihr ganz genau versteht, was ich meine. Als Jesus ein Kind war, hörte man gar nichts von ihm. Je veux que vous compreniez ce que je dis. Quand Jésus était encore un enfant, on n'entendait rien parler de lui. Aber als er zu Sohn wurde, da war ein Unterschied. Mais quand il est devenu fils, c'est là qu'il y avait une différence. Aber ich möchte von der Errettung in Christus sprechen. Mais j'aimerais bien parler de la rédemption en Christ. Einer der Privilegien, was wir in Christus haben, ist die Errettung. Un des privilèges que nous avons, c'est la rédemption. Unser Ziel als Christen ist das nicht, euch irgendwie Wunder und Zeichen beizubringen. Nein. Notre but en tant qu'enfant de Dieu, ce n'est pas de vous montrer les signes et les prodiges. Unser Ziel als Christ ist erstmal für eure Errettung da zu sein. Mais notre but en tant qu'enfant de Dieu, c'est de vous aider à être sauvés. Unser Ziel als Christen, wenn wir predigen, ist immer, damit ihr in Christus bleibt. In Christus bleiben. Et notre but est de toujours prêcher afin que vous puissiez rester en Christ. Die Errettung geschieht nicht, weil du gefastet hast. Die Errettung geschieht nicht, weil du gebetet hast, sondern weil du in Christus bist.
La rédemption ne se fait pas parce que tu as prié ou bien tu as jeûné, mais c'est parce que quand tu restes en Christ. In diesem Moment, wo du Christus angenommen hattest als dein Herr und Erlöser, bist du gerettet worden. Le jour où tu as encore accepté Jésus-Christ comme ton Seigneur et Sauveur, tu as été encore sauvé. Aber viele wissen es nicht. Mais beaucoup ne le Viele. savent pas. Beaucoup. Haben selbst so Gedanken, die ihnen einreden, ich bin nicht gerettet. Il y a beaucoup qui ont encore des pensées qui leur disent que je ne suis pas sauvé. Wenn ich hier mal frage, wer ist gerettet? Zeig Si mal je, bitte alle auf. si je posais la question, c'est qui est sauvé? Siehst du Montrez. nicht alle? Vous voyez, c'est pas tout le monde qui Ich bin se zu lève. 100% überzeugt, dass ich gerettet bin. Moi, je suis à 100% sûr que je serai sauvé. Que Selbst je wenn mein suis Leben sauvé. nicht so aussieht. Même si ma vie ne paraît pas Selbst wenn ich ainsi, Niederschläge habe. même si des fois Selbst j'ai wenn des der Wind défaites, kommt, même si le vent ich bin vient, gerettet. je suis sauvé. Ihr habt gelesen, wir haben aus dem Buch Genesis gelesen, die Vous avez Geschichte vu? von Noah. Nous avons lu l'histoire de Noé. Warum erzähle ich die Geschichte von Noah? Pourquoi est-ce que je explique encore l'histoire Die de Arche Noé? Noah ist ein Symbol von Christus. L'arche de Noé, c'était encore un symbole pour Christ, Für Jesus selbst. pour Jésus lui-même. Gott gab Noah die Instruktion, Dieu a donné à Noé les instructions diese Arche zu bauen. de bâtir cette arche. Aber Gott versprach etwas. Mais Dieu a Er promis sagte, quelque du chose. und dein Haus werdet gerettet. Il dit que toi et ta maison vous Weißt du, serez dass du und sauvés. dein Haus gerettet werden, wenn Est-ce du que in tu Christus sais que bist? toi et ta maison pouvaient être sauvés? Du wirst gerettet, du und dein Haus. Tu vas être sauvé, toi et ta maison. Christus ist selbst der Schutz vor der Gericht Gottes. Et Christ est lui-même, il a encore cette protection devant le jugement. Es sind nicht deine Gebete, es ist Ce n'est Christus. pas tes prières, mais c'est Christ Als lui-même. Noah da Amen. reingegangen ist in der Asche, Quand Noah est rentré dans l'arche, war der jetzt in Sicherheit. il était maintenant en sécurité. Aber Gott sprach nicht zu jedem, nur zu Noah. Mais Dieu n'a pas parlé à tout le monde, mais seulement à Noah. Weil Noah, wie der Evangelist Jeff schön gepredigt hat, war gehorsam. Comme l'évangéliste a déjà prêché que Noé était encore obéissant Er war à son Dieu. gehorsam im Wort Gottes. Er war in était Christus. En Christ, il était Er war immer obéissant. mit Christus. Il était toujours Er avec wanderte Christ. mit Christus. Il marchait avec Christ. Heutzutage Christen Aujourd'hui, les chrétiens kommen zwar in der Kirche, viennent à l'église, aber sind schon lange nicht mehr mit Christus. mais ils sont plus en Christ depuis Jesus longtemps. sagte in Johannes 15 das. Et Dieu dit dans Johannes 15. Jean 15, Bleibt in mir und ich bleib in euch. restez, demeurez en moi et je Deshalb demeurerai habe en ich eine vous. Frage. Bist du immer noch in Christus? C'est pour ça que je pose la question, est-ce que tu es toujours Bist du encore in en die Asche, Christ? seit du neu geboren bist? Est-ce que tu es toujours dans l'arche depuis que tu es né? Weilst du immer noch in das, was von Gott ist? Est-ce que tu cherches encore ce qui est encore de Dieu? Oder suchst du nach Ehen? Suchst du nach Ou irgendwelchen bien Dingen, die tu vergänglich cherches sind? encore le mariage ou autre chose? Bist du immer noch positioniert in die Asche? Est-ce que tu es toujours encore positionné dans l'arche? Jesus kommt bald. Jésus-Christ revient Die bientôt. ganze Schöpfung zeugt davon, dass Jesus bald kommt. Et toute la création encore déclare que Jésus revient. Wir sehen Drag Queens, diese Homosexualität, diese Männer, Drag Queens. Homosexualität Nous voyons ces homosexuels, kommt immer mehr in die Gemeinde rein ils arrivent plus dans les églises und predigen uns. et ils nous prêchent. Wir sehen immer mehr Dämonen an der Nous Kanzel, die voyons- uns predigen. Nous voyons beaucoup de démons qui sont là, qui Und nous das prêchent. belehrt uns, dass Jesus bald zurückkommt. Et ça nous enseigne que Christ vient bientôt. Kinder sind ungehorsam. Les enfants sont désobéissants. Die Eltern können nicht mehr ihre Kinder den richtigen Weg zeigen. Et les parents ne savent plus montrer le bon chemin à leurs enfants. Zu meiner Zeit habe ich Schläge bekommen, wenn ich nicht in der Kirche gegangen bin. Et moi, dans mon temps, on me tabassait quand je partais pas à l'église. Aber heutzutage, die Kinder, macht, was ihr wollt. Mais aujourd'hui, on laisse faire les enfants comme ils veulent. Weil die Rebellion sogar in unsere Zuhause reingekommen Parce que même ist. la rébellion est rentrée dans nos Aber maisons. bei Noah war es anders. Er und sein Haus wurden gerettet. Mais avec Noé, c'était différent. Lui et sa maison ont été Meine sauvés. liebe Eltern, also liebe Eltern, Mutter und Vater, bringt eure Kinder bei den richtigen Weg. Mais les mères, les pères, je vous dis de ramener vos enfants dans le bon chemin. Sie müssen nicht mit der Zeit gehen. Ils ne doivent pas aller avec le temps. Ich will ein iPhone kaufen, Samsung. Sagem oder so. Ich will ein iPhone, weil diese ganze Technologie machen unsere Kinder kaputt. Toute cette technologie détruit encore nos enfants. Ihr kauft kleine Kinder, die 2 Jahre sind Tablets. Vous achetez encore à vos enfants qui ont 2 ans des ordinateurs. Die Umfrage, es gab eine Umfrage, 80% der Kinder gucken Pornografie wegen Tablets. Et il y avait encore, 80%. on avait fait encore un sondage que plus de 80% des enfants regardent la pornographie à cause de tous ces ordinateurs. Kinder im Alter von 6 Jahren, 80% ist die meistgesuchte Seite Sex.
Et la plupart des enfants, plus de 80%, ils cherchent encore la recherche, ils cherchent le sexe. Wir leben in einer perversen Zeit. On vit dans un Und temps qui est unsere Aufgabe pervers. ist, euch in dieser Arche zu behalten. Et nous devons maintenir cette arche. Kannst du dir vorstellen, als die Familie Noah in die Arche reingekommen sind, was passiert ist? Est-ce que tu peux t'imaginer ce qui s'est passé quand cette famille est rentrée dans l'arche? Es gab eine dicke Flut über die ganze Welt. Il y avait encore le déluge autour de tout le monde. Und derjenige, der rausgehen wollte, was passiert wohl mit ihm? Et celui qui voulait sortir, qu'est-ce qui allait se passer avec lui? Derjenige, der sagt, ich will schwimmen, was passiert mit dem? Et celui qui allait dire que je veux nager, qu'est-ce qui allait se passer avec Du lui? kannst versuchen zu schwimmen, aber du wirst ertrinken, denn so viel lange Kraft hast du nicht für diese Wasser. Tu peux essayer de nager, mais tu vas encore te noyer parce que tu n'as pas assez de force. Die einzige Rettung ist durch Christus. La seule rédemption est à Christus travers rettet Christ. euch vor den Wind, was uns herum ist. Et Christ vous sauve encore le vent qui est autour de nous. Christus rettet uns vor den Gefahren, die auf uns herum sind. Et Christ nous sauve encore de tous les dangers qui sont autour de nous. Wenn du in Christus bist, Si tu es en Christ, selbst die Dämonen von deiner Familie können nichts in dir machen. même les démons de ta famille ne te peuvent rien. Ich verstehe nicht Christen heutzutage. Je ne comprends pas les Ich chrétiens verstehe nicht d'aujourd'hui. Christen. Je ne comprends Ein pas les Dämon kommt, chrétiens. ihr habt Angst. Un démon vient et vous avez peur. Eine Geschichte kommt, ihr habt Angst. Il y a une histoire qui vient, vous avez peur. Du träumst nur ein bisschen, du hast Angst. Tu rêves seulement un peu et tu as peur. Jemand wird gesegnet, oh, das waren Dämonen. Et quelqu'un, on a béni une personne, oh c'est les démons. In Christus haben wir eine enorme Kraft. En Christ, nous avons encore une puissance. Niemand kann dich einfach berühren und antasten Amen. in Christus. Et personne ne peut seulement te toucher encore. Wo waren die Leute da, als die Tür zugegangen sind in die Arche? Wo waren die Leute, um Noah rauszuziehen? Wo waren sie? Où étaient ces personnes-là qui pouvaient tirer Noah quand l'arche a été fermée? Meine Brüder und Schwestern, Mes frères, mes das, was sœurs, ich euch sage, ce que je vous dis, ist sehr wichtig. c'est très important. Dass Christus selbst unsere Rettung ist. Que Christ, il est encore notre sauveur. Nicht die Religion. C'est pas la religion. Nicht die Religion. Ce Vergiss n'est das. pas la religion. Nicht zur Oublie Kirche cela. zu kommen. Ce n'est pas de venir à Du kannst hier l'église. sitzen, aber du gehst verloren. Tu peux être ici, mais tu te perds. Du kannst hier sitzen, du gehst verloren. Tu peux s'asseoir ici et tu Bist te du perds. errettet? Est-ce que tu es Meine Frage sauvé? ist, bist du errettet? Bist du in Ma diesem Boot? question est, est-ce que tu es sauvé? Bist du in dieser Est-ce Arche? que tu es dans cette arche? Diese Arche war ein Bild von Christus. Das wurde mit Menschenhand gemacht. Cette arche était encore l'image de Christ et ça a été fait Wie par viel les mehr für mains eine des hommes. größere Rettung für Gott selbst, der gekommen ist. Wie viel mehr für die Errettung in Christus. À combien plus forte raison de la rédemption en Christ? Bist du immer noch in Gott? Est-ce que tu es toujours Ich will, dass du über encore en dich nachdenkst. Christ? Bist du immer noch in Gott? Je veux que tu réfléchisses. Est-ce que tu es vraiment toujours en Gott Christ? sprichst du dir durch den Heiligen Geist, dass du Dieu. zu ihm kommen sollst, aber du suchst Dinge, die nicht notwendig sind. Dieu te parle au travers de Saint-Esprit que tu dois venir vers lui, Die que tu cherches encore Bibel les choses qui sagt, sont encore zwei sans werden in einem sens. Bett schlafen, einer wird gehen. La Bible dit qu'il y aura deux qui dormiront sur le même lit et un va être, Oh, être dein Vater enlevé. kann ein Pastor sein, deine Mutter kann eine Preacherin sein, aber das heißt nicht, dass du gerettet wirst. Ton père peut être un pasteur ou ta mère peut être une prédicatrice, mais ça ne veut pas dire que tu es sauvé. Denn die Bibel sagt dies, Parce que la Bible nous dit ceci. die nicht aus der Kraft des Mannes zusammen geboren sind, Ce n'est pas par la puissance de l'homme, oder la aus, puissance par also l'homme, aus den Samen des Mannes, par la semence de l'homme, sondern aus Gott geboren sind. mais ceux-là qui sont nés Diese par werden Christ, errettet. c'est ceux-là qui seront Bist du von sauvés. Neuem geboren? Est-ce que tu es né de nouveau? Uns fehlt nicht mehr viel, ne? Wir haben bald 2023. Bientôt, c'est 2023. Und so denkt ihr. Et c'est comme ça que vous Aber pensez. ich will euch einen neuen Denken geben. Mais je veux vous renouveler vos Vielleicht pensées, une nouvelle pensée. kommt Jesus vor 2023. Peut-être Dieu va venir avant 2023. Aber bist du gerettet? Mais est-ce que tu es sauvé? Bist du gerettet? Est-ce que tu es sauvé? Überleg mal, wenn es regnet schon, du willst nichts mehr mit Gott zu tun haben. Oh, es regnet, ich bleib zu Hause. Réfléchis déjà quand il pleut seulement. Oh, tu veux rien avoir avec Dieu. Il Wenn pleut. es heiß ist, du willst lieber draußen gehen. Du willst nichts mehr mit Gott zu tun haben. Quand il fait chaud, tu veux aller à l'extérieur. Tu veux plus rien avoir avec Dieu. Aber wenn es dir schlecht geht, rufst du den Namen des Herrn. Mais quand tu vas mal, c'est là que tu appelles le nom de Gott Christ. interessiert das nicht. Ihn interessiert nur, ob du gerettet bist Yes. und noch in der Asche bist. Dieu, ça l'intéresse pas toutes ces choses. Ça l'intéresse seulement que est-ce que tu es sauvé? Est-ce que tu es encore dans l'arche? Deshalb sagte ich, C'est pour cela que je dis, trachte zuerst nach das, was droben ist. Alles andere wird hinzugefügt. cherchez d'abord premièrement le royaume de Dieu et tout le reste vous sera donné Ich hatte par-dessus euch diesen tout. Zeugnis gegeben nach Gebet, dass ich ja das bekommen habe. Je vous ai donné encore le témoignage que j'ai reçu ces tablettes. Ich gebe noch ein anderes Zeugnis. Je donne encore un autre témoignage. Das Mediateam hat L'équipe des mir médias, zur Einweihung so Bibelreihen gegeben auf Hebräisch. Die haben ils mir m'ont das donné geschenkt. encore des versets bibliques en hébreu.
Und ich habe das vor ungelogen 1 Monat gesehen. Ich wollte das holen. J'avais vu ça il y a un mois passé et je voulais moi-même l'acheter. Aber als ich das kaufen wollte in Amazon, Mais quand je voulais l'acheter sur Amazon, ich hörte die Stimme des Heiligen Geistes mir sagen, j'écoutais la voix du Saint-Esprit me dire, gib das Geld jemand anderen, ich werde dafür sorgen, dass du das kriegst. donne cet argent à une autre personne et moi je veux pourvoir que tu Das puisses ist die avoir Wahrheit. cela. C'est la Und ich stand da, vérité. ich so, oh, ist das Heiliger Geist? J'ai da? dit, et puis je me suis posé la question, est-ce que c'est le So, Saint-Esprit qui me das ist parle? teuer. Ich so, okay, ich mache einfach. Ok, ça va, je vais le faire. Ich habe gesagt, aber zeig mir, wem ich geben soll. Et j'ai demandé à Dieu de me montrer à qui je veux donner Ich habe auch l'argent. nicht meine Frau gesagt, weil manchmal Frauen, ne? Et j'ai pas dit ça à ma femme parce que des fois les femmes. Ja, du kannst doch nicht so machen, die Mais sehen tu nur peux pas Umstände faire ça. manchmal. Einfach, manchmal Gott inspiriert dich, mach das wie Rebecca. Mach wie Rebecca, sag nicht ihr Mann. Des fois Dieu t'inspire encore, fais ça comme Rebecca. Ne dis Und ich pas à komme ton hier mari. und was passiert? Et j'arrive ici, qu'est-ce Tag qui se meiner passe? Ordination, Gott Le gibt mir jour das, was ich wollte. de mon Das ist ordination, unser Herr. Dieu me donne ce Wenn que du j'avais zuerst nach besoin. seinem Reich und seine Gerechtigkeit suchst, alles andere wird dir zugefügt. Si tu cherches Alles. premièrement le royaume de Dieu et sa Alles. justice, tout le reste, tout. Ihr seid immer noch auf etliche Gedanken. Vous êtes toujours encore dans les pensées encore basses, terrestres. Deshalb mein Lieblingsbuch ist Epheser. C'est pour cela mon livre préféré, c'est Éphésiens. Weil Epheser ist ein Buch, die kannst du nicht einfach so verstehen ohne die Offenbarung des Heiligen Geistes. Parce que pour comprendre Éphésiens sans la révélation du Saint-Esprit, tu ne peux pas le comprendre. Paulus sagt dies in diesem Buch. Er sagt nicht, guck mal, Paul Paulus sagt dit- nicht in Epheser 1, Il ne dit pas dans Éphésiens 1, lernt das hier auswendig apprends ça par cœur und dann geht predigen, et puis va prêcher. sondern der Herr Mais gebe il euch dit- den Geist der Offenbarung, Que le Seigneur vous donne l'esprit de la damit ihr révélation versteht, was in ihm ist. afin que vous puissiez comprendre ce que vous lisez. Meine Brüder und Schwestern, Mes frères, mes sœurs, das Neue Testament le Nouveau Testament redet von geistlichen Sachen, alles oben. parle Oben, que oben, des oben. choses Geistliche, spirituelles, tout ce qui est en haut, geistliche élevé. Kinder, Les enfants spirituels, geistliche Segen la bénédiction spirituelle. und alles wird hinzugefügt. Et tout va être Aber das Alte rajouté. Testament redet von etlichen Dingen. Mais l'Ancien Testament parle encore des choses qui sont simples. Deshalb siehst du die Arche im Geist, siehst du jetzt die Arche nicht, aber sie ist im Geist da. C'est pour ça que tu ne vois plus l'arche, mais l'arche, elle est là en esprit. Im Alten Testament hast du es gesehen, aber im Neuen Testament ist das im Geist. Dans l'Ancien Testament, tu l'as vu, mais maintenant dans le Nouveau Testament, c'est dans l'esprit. Ich möchte dich nochmal fragen, Je veux encore te demander, bist du in die Arche? est-ce que tu es dans l'arche? Bist du da drinnen? Est-ce que tu es à l'intérieur? Hast du deine eigenen Wege wieder genommen, seit du Christus angenommen hast? Est-ce que tu as repris peut-être ton propre chemin depuis que tu as reçu le Seigneur? Ich kenne das, wenn eine Schwachheit reinkommt. Je connais cela quand une faiblesse rentre. Ich weiß, wie es ist, außerhalb von Christus wieder zu Je sein. sais comment c'est de vivre en dehors de Christ. Denn außerhalb von Christus ist keine Freude mehr. Parce qu'en dehors de Christ, il n'y a plus de la joie. Außerhalb von Christus ist gar nichts mehr. En dehors de Christ, il n'y a rien. Wer einmal Christus kostet Celui qui a goûté une fois und Christ rausgeht, et puis sort, er wird merken, ich muss wieder zurück. il va remarquer que je dois retourner. Selbst die Schöpfung zeigt uns das. Même la création nous Also le dein montre. Aussehen. Ton visage, Du ton kommst in der image. Kirche, Tu viens à du siehst l'église, gut aus. tu Oh, du siehst gut aus. viens à l'église, tu es beau, tu es Guck mal, belle. ich sehe euch hier alle geschminkt, Je voll vois schön. tous ici bien maquillés, bien belles. Sobald beaux. du rausgehst von Christus wieder in die Diskothek, guck mal deine Augen, alles wieder müde, kaputt. Guck Et mal, dès que tu sors encore en Christ, tu vas voir tes yeux, c'est bizarre. komm zurück zu Christus. Wer Reviens hier à ist, l'église, s'il te plaît. ich rufe dich auf, wieder in die Knie zu gehen, zu Christus zu kommen. Amen. Je te Ich demande rufe dich encore auf, ich de rufe dich t'agenouiller auf. et de Und revenir wenn à du Christus Christ. nicht akzeptiert hast, Si- wenn du Christus nicht akzeptiert hast Si tu n'as pas und accepté du diese Christ Botschaft heute gehört et que hast tu as écouté aujourd'hui und ce du message rausgehst et tu und wenn sors, Christus kommt, quand Christ revient, ich sag dir die Wahrheit, je te dis la das wird dir vérité. wieder abgespielt, vor deinen Augen. Vor deinen Augen wird es Tout dir cela, abgespielt. on va encore te le montrer devant tes yeux. Petrus sagt, Pierre dit, Noah war der Wanderer, der Prediger. Noé était encore le messager. Er ging raus, so gesagt, und sagte, Jesus kommt bald, Jesus kommt Il bald. allait à l'extérieur et dire que Jésus-Christ revient bientôt. Zu dieser Zeit sagte er, eine Flut kommt, bekehrt euch. Eine Flut kommt, Et bekehrt dans euch. ce temps, il disait qu'il y a encore un déluge qui vient, Die Leute reportez-vous. dachten, oh, ich schlafe weiter. Et les gens pensaient, je dors Die encore. Leute dachten, ich gehe lieber zur Arbeit. Cela, ils disaient quand je vais encore au Die travail. Leute dachten, ist mir doch egal. D'autres disaient quand c'est Die, pas important pour moi. die Leute dachten, der spinnt.
Et autres disaient encore qu'il est malade. Aber als es gekommen war, Mais quand c'est haben die arrivé, an Noah gedacht. ils ont pensé encore Ich à sage Noé. euch die Wahrheit. Je vous dis la Ihr werdet an vérité. mich denken. Vous allez penser Ihr à werdet an moi. mich denken. Vous penserez Ich à moi. sage nochmal, Je bist du in répète Christus? encore. Est-ce que tu es Bist du in dans dieser Arche der Rettung? Est-ce que tu es dans l'arche? Bist du in Christus? Est-ce que tu es en Christ? Oder bist du in deine Faste nur so eingekränkt? Ou bien Denn tu es Religion seulement, wird dich nicht retten. ou bien tu es seulement dans tes jeûnes et prières que tu penses la religion ne va pas te sauver. Yes, preach. Wir sind Ende der Zeit, deshalb möchte ich dich auffordern. Nous sommes dans le temps de la fin. C'est pour ça que je veux t'inciter Haare aus. de persévérer. Haare aus, mein Bruder und Schwester. Persévère, Haare mon frère, ma aus. soeur. Persévère. Hätte einer von den Söhnen nur das Fenster aufgemacht und rausgegangen, er wäre verloren. Haare aus. Si un fils de Noé aurait ouvert la fenêtre et il serait perdu, je te demande de demeurer, de Die Asche persévérer. vielleicht riecht nicht immer gut, da sind viele Tiere. Dans l'arche, ça ne sent pas bon parce qu'il y a beaucoup des animaux. Aber halte aus, bis Gott die Tür selber Mais aufmacht. tiens bon jusqu'à ce que Dieu lui-même puisse ouvrir la porte. Halte aus. Tu dois encore tenir Du siehst bon. immer noch dieselben Leute wie im Schiff, aber halte aus. Tu vois Halte die toujours les Leute mêmes aus. personnes dans la Halte die comme dans Leute l'arche. aus. Mais tu dois Bleib immer tenir in bon. Christus. Reste en Oh, immer Christ. dieselbe Seminare mit Toujours dieselben les mêmes Leuten. séminaires Bleib avec da les mêmes drinnen. gens. Bleib Reste, drinnen, mein Bruder oder demeure. Schwester. Eh, Halte Bakatare aus dieses Bosaya. Seminar. Yes. Alles. Bleib in Christus. Da. Yes. Bleib in Christus. Reste Ich wiederhole, en bleib in Christ. Christus. Ihr könnt Reste sogar aufstehen, en aber wenn ihr Christ. nicht in Christus seid, meine Brüder und Schwestern, werdet ihr verloren gehen. Si vous ne suivez pas, vous ne restez pas en Christ, vous allez vous perdre, bien-aimés. Mit dieser Ernsthaftigkeit, was ich predige, Avec cette sérieuxité que je prêche, will ich euch wirklich sagen, je veux réellement vous dire dass ihr sogar meine Krone seid. que vous êtes même encore mes couronnes. Ihr seid die Kronen vom Pastor Tutusch. Vous êtes les couronnes de Pasteur Ihr seid die Toutouche. Kronen von Evangelist Jeff. Vous êtes les couronnes de l'évangéliste Jeff. Die Krone von Dr. Grace. La couronne encore de Dr. Die Grace. Krone von jeder, der hier predigt. Le couronne encore de tous ceux-là qui Und prêchent wenn ihr ici. weggeht, sogar unsere Krone geht weg dadurch. Même si vous vous perdez, nos couronnes se perdent aussi. Halte aus. Alors Ich weiß, da demeurez. drinnen ist manchmal kann stickig sein. Je sais que des fois, Ich à weiß, manchmal l'intérieur, klappt ça das nicht pue. mit deinem Bruder oder Schwester, weil ihr euch immer seht. Des fois, tu ne peux pas encore rester avec ta soeur à chaque fois, parce que vous vous voyez à chaque moment. Aber halte aus. Mais je demande encore de Denn persévérer. da kommen wir jetzt. In Christus, jetzt Christus in dir. Et c'est là que nous arrivons en Christ et Christ en toi. Alléluia. Jetzt kommen wir zu Christus in dir. Et là Das sind maintenant, zwei on arrive. gewaltige Unterschiede. Christ en toi. C'est deux choses différentes. Christus in uns, ich lese ganz schnell. Christ en nous, je lis rapidement. Kolosser 1,27. Colossiens 1, 27. Ihnen wollte Gott bekannt machen, was der Reichtum der Herrlichkeit dieses Geheimnis unter den Heiden ist, nämlich Christus in euch. Die Hoffnung der Herrlichkeit. Erstens, Dieu a voulu le faire connaître la glorieuse richesse de ce mystère parmi les païens, savoir Christ en vous, l'espérance de la gloire. Christus in uns. Premièrement, Christ en nous. Gott hat es bekannt gemacht. Gott hat Dieu nous a révélé das cela. Geheimnis, was er in sich trug, Ce mystère qui portait en lui, was vor der Welt verborgen war, qui était caché aux yeux des hommes, ist uns offenbart worden. nous a été révélé. Nämlich Christus in uns. Donc Christ en Jesus nous. sagt ja, Jésus bleibt Christ in mir, dit, so bleibe ich in euch. Restez en moi et je Ihr resterai en könnt euch vous. erinnern, diese Geschichte von Lukas 9, als Jesus in Vous vous diesem rappelez Verklärungsberg gebetet hat. Wo er gebetet hat, sein Aussehen hat sich geändert. Ah, l'histoire encore de la transfiguration. Ihr kennt das ja, ne? Vous connaissez cela? Für die Mamas und alle, ihr kennt diese alte Les Video von mamans, vous Jesus. connaissez encore les anciens films de Jésus. Tangu Jesus kennt groß Sambela. Quand Jésus, à Diese- Jesus Christus Diese Dings gebetet ist runter, kennt ihr das so? hatte. Diese Übersetzung auf Lingala. Vous connaissez encore cette explication en Lingala. Tutenganda kupona yo, pona Moïse na Eli. Kennt ihr das? Wir bauen nochmal ein Haus für dich, für Moïse und Eli. Esaye Und Moses und wana Eli. raite. Das ist er, nicht ich. Auf jeden Fall, diese Geschichte Cette histoire zeigt uns etwas. nous démontre quelque chose. Petrus steht auf Pierre se lève. und sieht Eli, Moses und Jesus. Il voit Élie, Moïse et Jésus. Und natürlich wird Petrus immer jetzt viel reden, ganz schnell. Et comme Pierre parle beaucoup et rapidement, Und das ist schon mal ein Merkmal. Wenn du C'est Kind déjà- bist, du wirst viel reden.
C'est déjà encore un Aber wenn du zu Sohn wirst, caractéristique. du hörst mehr zu Quand, als das, was du redest. quand tu es enfant, tu parles beaucoup, mais quand tu es fils, tu écoutes plus que de parler. Und Petrus sagt, Et Herr, Pierre dit, lass uns ein Haus bauen, eine für dich, eine für Moses und einer für Elia. on bâtit encore une maison pour toi, pour Élie et pour Moïse. Aber Gott sagt das. Er Mais sagt, Dieu dit- dies ist mein geliebter Sohn, auf ihn sollt ihr hören. Il dit que voilà mon fils bien-aimé et vous devez l'écouter. Bruder und Schwester, hör genau zu, was Gott dir sagt in dieser letzten Zeit. Mon frère, ma soeur, écoute tellement bien ce que le Seigneur veut te Weil dire. hätte Petrus richtig gehört, der hätte das nicht gesagt, sowas Dummes. Weil Christus brauchte nicht so ein Haus. Die 3 Häuser waren schon da. Jakobus, Johannes und Petrus. Die waren die Häuser, die Christus eigentlich gesucht hat. Sag zu mir, ich spreche weiter. Parle Du bist encore. der Tempel des Heiligen Geistes. Der Tu es Heilige le Geist Temple lebt de jetzt in l'Esprit. dir. Jetzt hast du eine enorme Kraft. Tu as durch maintenant dich. une puissance. Jetzt hast du eine Kraft, was Maintenant, jetzt tu aus as une dir puissance rausgeschöpft qui wird, dass die sort Welt de verändert toi. wird. Christus in dir ist derjenige, der dich zum Sohn macht. Christ en toi et c'est celui-là qui te fait devenir fils. Es ist nicht Christus, du in Christus. C'est pas toi en Christ. Du in Christus bist Kind. Toi en Christ, tu es Aber enfant. Christus in dir Mais Christ en macht toi dich zum Sohn. te fait fils. Denn nämlich der in dir ist stärker als der in der Welt ist. Parce que celui qui est en toi est plus fort que celui qui est dans ce monde. Das heißt, alles, was du tust, Ça veut dire que tout ce que tu fais, alles, was du überwindest, tout ce que tu ist nicht surmontes, aus deiner Kraft, sondern ce der n'est in dir pas ist. par ta propre force, mais ce n'est pas la Ihr force de versteht nicht, Christ der qui est en in dir toi. ist, Parce que celui qui est en der toi, hilft dir zu vergeben. il t'aide à Der in pardonner. dir ist, Celui qui est en toi, der überwindet die Welt. il peut surmonter Ganz le gleich, monde, welche Situation da ist. même si elle est une mauvaise situation. Die Geschichte kennt ihr von Zacharias. Vous connaissez l'histoire de Zachée? Ich lese das nicht, Lukas 19. Lukas 19, ich lese Luc das nicht, 1. ihr könnt es hier vielleicht sehen. Luc 19, pardon. Dort sagt die Geschichte, L'histoire nous dit Zacharias, que Zachée, non? also Jesus lud sich selber ein im Haus von Zacharias. Et Jésus-Christ s'est invité lui-même de la maison de Zachée. Und als reinkam, Et quand il est rentré, ist was Erstaunliches passiert. quelque chose de particulier s'est Erstmal, arrivé. guck mal das Bild, Jesus ist im Haus reingekommen. Regarde d'abord l'image. Jésus-Christ rentré dans la maison. Jesus war in dieser Haus. Jésus est rentré dans Und cette guck mal, maison. wie Zacharias sich jetzt benimmt. Et regarde comme Zachée se comporte maintenant. Nimmt alles, was damals geklaut hat. Il a pris tout ce il avait volé. Sagt, ich gebe das jetzt ab, Herr. Il a dit maintenant que je donne ça. Warum hat das gemacht? Pourquoi est-ce qu'il a fait? Weil eine neue Kraft jetzt in ihm lebt. Parce qu'une Jesus nouvelle kam jetzt force heraus. est vivée en lui. Durch Jesus konnte das tun, vorher nicht. Amen. À travers de Jésus, il pouvait le faire, mais pas avant cela. Als Jesus noch nicht in sein Haus war, hat nicht die Kraft gehabt, loszulassen. Quand Jésus n'était pas encore dans sa maison, il n'avait pas eu le pouvoir de Deshalb- pouvoir laisser. Da Christus in dir ist, bist du verurteilt zu vergeben. C'est pour cela, parce que Christ est en toi, tu es encore obligé de pardonner. Oh ja, du musst vergeben. Ich weiß nicht, zu wem ich Je ne hier sais pas, spreche. je parle à qui, mais tu dois pardonner. Vergib deine Mutter. Pardonne à ta Ich mère. weiß nicht, zu wem ich das sage. Je ne sais pas, je dis Vergib ça dein Vater. à qui, mais pardonne ton père. Vergib deinen Nächsten. Vergib. Pardonne ton prochain. Du musst loslassen. Tu dois laisser. Zacharias konnte nicht loslassen. Zachée ne pouvait pas abandonner, Aber bis auf das Jesus da war. mais jusqu'à ce que Jésus-Christ est Weil venu. die Kraft von Jesus selber kam. Parce que la puissance de Dieu Und lui-même Jesus était sagt, arrivée. nachdem das erst gegeben hat, sagt Jesus, heute ist in dein Haus ein Heil gekommen. Il a dit qu'après qu'il ait donné cela, Jésus-Christ a dit aujourd'hui la gloire est rentrée dans ta War maison. vorher nicht das Heil reingekommen? Est-ce que Das Heil, le salut. le salut est rentré dans ta War maison? das nicht vorher gekommen? War das nicht vorher da? Est-ce qu'avant, il n'y avait pas le salut? Jesus kann in dein Haus sein, aber du verpasst das Heil. Jésus peut être dans ta maison, mais tu es en train de rater encore le Weil salut. in Christus hast du Freude, Parce qu'en Christ, tu as la joie. in Christus hast du Freiheit, En Christ, tu as la in liberté. Christus hast du eine enorme Kraft, Dinge zu tun. En Christ, tu as une certaine puissance pour réaliser certaines choses. In Christus heißt, in Glauben von Christus zu leben, nicht aus deinem Glauben. En Christ, ça veut dire de vivre en Christ avec la foi à travers Christ et pas par ta La propre foi, force. la foi. La foi à travers Christ. Ja, Matthäus 8 sagt uns das, als die Aussätzigen da war. Matthieu nous dit cela, 8. Herr, wenn du willst, werde ich geheilt. Quand il y avait les lépreux, il disait que si tu veux, Seigneur, je vais être guéri. Und Jesus sagt, ja, ich will, sei geheilt. Et Jésus dit encore que oui, je le veux, sois guéri. Deshalb, guck mal, C'est ein pour Berg cela. steht davor, geh nicht aus deiner Kraft. Oh, Berg erhebe, geh in der Kraft von Jesus Christus. Christus in dir wird das tun. Christus in dir wird das tun. Christ en toi va le faire. Donc va avec la puissance, par la puissance de Christ. Christus in dir
wird Christ die Dinge en loslassen toi, können, die du bis jetzt nicht loslassen kannst. il va t'aider encore à laisser tomber ce que tu n'arrivais pas à laisser. Und trachtet, guck mal, wenn Christus in dir wohnt, Et si Christ vit en toi, musst du nach seiner Offenbarung suchen, jeden tu Tag. dois chercher sa révélation Es chaque sind die, jour. die in der Offenbarung wandern, die die Welt verändern, nicht anders. Amen. C'est seulement ceux-là qui marchent au travers de la révélation qui ont du succès, Ah, pas ich will euch autrement. etwas sagen. Je vais vous dire une chose. Als Jesus über Wasser ging, Quand Jésus-Christ marchait sur l'eau, sagte Petrus, Pierre dit, wenn du es bist, si c'est toi Christ, so lass mich zu dir kommen. alors permets-moi que je vienne vers toi. Und Jesus sagte, komm. Et Jésus a dit, viens. Das war das Wort der Offenbarung. C'était une parole de Weil révélation. jetzt das Wort in ihm, die Kraft jetzt war, ging der jetzt. Parce Versteht qu'au ihr? travers de cette puissance qu'il a parlé encore, il pouvait marcher. Christus in dir, Christ en toi, der Wort der Offenbarung. Das Wort der la Offenbarung. semence encore de la révélation, Wenn das in dir ist, si c'est en toi, da wirst du Dinge anders tun als die anderen. tu feras les choses différemment que les autres. Du wirst Frucht tragen. Tu porteras une Johannes semence. 15, bleibt in mir, so ich auch in euch. Jean 15, il dit, demeurez en moi et moi aussi je demeurerai Bleibt en in vous. mir. Demeurez en moi. Denn ohne mich könnt ihr nichts tun. Parce que sans moi, vous ne pouvez rien faire. Wisst ihr, wer diese Rebe nicht war? Judas. Vous savez encore Judas. Judas war immer mit Jesus. Judas était toujours avec Jésus. Immer mit Jesus. Toujours avec Jésus. Immer mit Jesus. Toujours avec Jésus. Immer mit Jesus. Toujours Aber der avec hat keine Jésus. Frucht getragen. Mais il portait encore un fruit. Der hat geklaut immer. Il volait. Immer geklaut. Ah, il portait pas le fruit. Il Der volait. hat immer geklaut. Il a toujours volé. Der lebte, wie er wollte. Il vivait comme il veut. Und diese Rebe musste abgeschnitten werden. Et cette vie devait être coupée. Deshalb Evangelist. Du bist heute Evangelist. C'est pour cela, au évangéliste, tu es aujourd'hui évangéliste. Hör genau die Leute, mit denen du bist, wie die dich immer nennen. Écoute toujours les gens avec qui tu es, comment est-ce qu'ils t'appellent. Judas hat Jesus nie Herr genannt. Er Judas hat ihn n'a immer nur jamais, Rabbi genannt. il n'a jamais appelé Jésus Seigneur, toujours Rabbi. Christus hat dir eine Offenbarung gegeben vor den Leuten, dass du Evangelist bist. Christ a donné la révélation devant les hommes que tu es Leute, die dich évangéliste. immer noch Jeff nennen, Si tu appelles toujours das Jeff, sind die, die dich nicht wertschätzen. c'est ceux-là qui ne prennent pas, te prennent pas au Ich sérieux. habe noch nie mein Leben, mein Pastor, noch nie mit den Namen einfach so, ja, Tutusch genannt, nie. J'ai Ich jamais habe die appelé mon Offenbarung pasteur direkt gehabt, der ist ein Tutush. Pastor. Direkt J'avais hatte eu ich la diese révélation Offenbarung. qu'il est le pasteur. Ich hatte direkt diese Offenbarung. J'avais directement cette Weil révélation. warum? Wenn ich ihn Pastor nenne, weiß ich, in welche Kraft in ihm ist, welches Mandat. Parce que si je l'appelle pasteur, je sais quelle est la puissance qui est en lui et quel mandat qu'il a. Oh, Jeff! Ich sag das gerade, Oh, weil das ist mein Jeff. Freund, ne? Je dis ça parce que Jeff! c'est mon Kannst du ami. für mich beten? Jeff, Empoli. tu peux prier pour moi. Empoli. Tu es impoli. Ja, das ist die Wahrheit. C'est Empoli. la vérité. Kannst du für mich beten? Tu peux prier pour moi. Seid ihr Jeff. gleich alt? Erstens? Seid ihr erstens gleich alt? Est-ce que vous avez le même âge d'abord? Ne, ihr lacht, ne? Das ist die Vous Wahrheit. rigolez, mais c'est la vérité. Ah, Jeff, kannst du mal kommen, bitte, und dann beten? Jeff, Oh, tu Thomas, peux venir, kannst du mal tu peux kommen? prier. Thomas, tu peux venir prier. Deshalb, wenn ich meine Offenbarung habe, der wird schon merken, ich bin langsam. Ja, das ist die Wahrheit. Das müssen wir auch sagen, Leute. Amen. Christus lebt in dir und du respektierst ihn nicht. Christ, il vit en toi et tu le respectes pas. Ich sage die Wahrheit, wenn Jeff, also wenn der Evangelist Jeff Je dis la vérité. in Si Afrika geht, l'évangéliste, es werden Leute sein, Jeff, die gehen sogar vor denen so. s'il Die est en machen Afrique, il y aura Oh, des ja. gens qui allaient partir avec humilité Es devant fehlt lui. uns an Offenbarung der Person. C'est pour cela qu'il nous manque de la révélation sur la Deshalb personne. Christus ist die Offenbarung, die der Heilige Geist uns gegeben hat. C'est pour cela que Christ est la révélation que Und le ohne den Saint-Esprit Heiligen nous a Geist können wir donnée. nicht Christus mehr kennenlernen. Et sans le Saint-Esprit, on ne peut pas connaître plus Christ. Petrus sowieso, die waren alle im Schiff. Wisst ihr, was sie sahen? Sie sahen ein Gespenst. Pierre, ils étaient tous encore dans la barque et ils disaient qu'ils ont vu encore un fantôme. Warum haben die den Gespenst gesehen? Pourquoi est-ce qu'ils ont vu un fantôme? Weil jetzt der Übernatürliche, dieser Schatz, wie 2. Korinther sagt, der Schatz, der in uns gesetzt worden ist. Comme Kennt dans ihr? Corinthiens, il dit encore que ce trésor qui a été placé en nous, Jetzt dieser Schatz wurde jetzt sichtbar, weil Christus nicht mehr, weil Jesus nicht mehr da lebte, sondern dieser Schatz jetzt sichtbar wurde aus der Kraft von das, was er innerlich hatte. Ne? donc au travers de la puissance qui était encore en eux, ce trésor qui avait été dévoilé. Und jetzt mag ich, was da gesagt worden Et ist. j'aime bien ce qui est écrit là-bas. Wenn du das bist, Si c'est dann toi, lass mich kommen. laisse-moi venir vers toi. Warum sehen die zuerst Gespenst? Pourquoi est-ce qu'ils voient d'abord un fantôme? Weil nur der Heilige Geist Christus offenbart. Parce que c'est seulement le Saint-Esprit qui révèle Christ. Versteht ihr?
Willst du Christus sehen, musst du den Heiligen Geist sehen. Weil der Heilige Geist hat keine Gestalt, deshalb können die nicht verstehen. Ist er das? Tu veux voir Christ, tu dois voir le Saint-Esprit parce que le Saint-Esprit est encore une forme qu'on ne peut pas remonter et le calculer. Mein Thema Mon thème war eigentlich, était normalement der Heilige Geist unser Vorteil. Das wollte ich schon länger machen. le Saint-Esprit notre avantage. Je veux Aber toujours le dire. jedes Mal, wenn ich über Mais- den Heiligen Geist forsche, er bringt mich zu Jesus, zu Christus. Mais à chaque Immer. fois que je cherche à décortiquer encore cet esprit, il me ramène toujours vers Jésus. Er zeugt nicht von sich, er redet nicht von sich. Er Il ne geht zu parle pas Christus. de lui-même, mais il me parle toujours de Jésus. Auch wenn ich ein bisschen von ihm rede, ja, so Même und quand so. je parle de temps en temps sur lui, Er sagt, ja schön, du hast genug von mir il dit geredet. tu as Komm mal parlé zu trop de Christus. moi, Jésus. Aber wenn du den Heiligen Geist kennen willst, Mais si tu veux connaître le musst Saint-Esprit, du Jesus suchen. tu dois chercher Jésus. Du musst Jesus suchen. Tu dois chercher Jésus. Schau in der Bibel, Jesus hat viel von Heiligen Geist geredet. Sehr, sehr viel. Regarde la Bible, Jésus a parlé beaucoup du Saint-Esprit. Da musst du die Offenbarung, musst du die Beziehung mit Jesus haben. Alors la révélation, c'est que tu dois avoir une relation intime avec le Seigneur. Mein Bruder oder Schwester, Mes frères, du mes kannst sœurs, immer noch nicht loslassen, weil du nicht weißt, wer in dir steckt. tu n'arrives pas encore à lâcher parce que tu ne sais pas qui est en toi. Du kannst immer noch nicht loslassen, weil du nicht die Offenbarung dieser Person hast, der in dir steckt. Tu ne sais pas encore lâcher parce que tu as pas la révélation de la personne qui est en toi. Du lebst immer noch in Verdammnis, weil du nicht weißt, dass du errettet bist. Tu vis toujours dans la perdition parce que tu ne sais pas que tu as été sauvé. Oh ja, du bist gerettet. Ich deklariere es sauvé. sogar. In dem Moment, wo du Jesus angenommen hast, bist du gerettet. Je déclare même le jour que tu as reçu le Seigneur, tu es sauvé. Und wir werden jetzt beenden. On va s'arrêter ici. Wenn du diese Heilsgewissheit nicht hast, dass du gerettet bist. Si tu n'as pas cette certitude que tu Und as wenn du été Jesus sauvé, nicht angenommen hast als dein Herr und Retter, werde ich dich bitten, nach vorne zu et kommen. si tu n'as pas encore reçu le Seigneur comme Seigneur et Sauveur, je te demande d'avancer. Du wirst Jesus annehmen Tu vas für accepter deine Errettung. Jésus pour être sauvé. Du wirst Jesus annehmen Tu vas encore accepter Jésus für einen übernatürlichen Leben. pour une vie surnaturelle. Denn du bist für mehr gerufen, als nur sonntags zur Kirche zu Parce que kommen. tu as été appelé pour plus bien de choses que seulement de venir Du dimanche à bist für mehr l'église. gerufen, als nur zur Bibelstunde zu kommen. Tu as été appelé pour plus bien de choses que de venir seulement au partage Du biblique. bist für mehr gerufen, als nur die Kindergottesdienste zu machen. Jugend. Tu es appelé encore pour plus autre chose que seulement de gérer les jeunes. Du bist für mehr gerufen, als nur Telefongebete, für mehr. Tu as été appelé pour plus que seulement Du de musst prier dans la gerufen, ligne de um die prière. Welt zu beeinflussen, mein Bruder Amen. oder Tu as Schwester. été appelé Du pour bist der impacter Einfluss le dieser monde. Nation, dieser Tu Nation. es encore un impact pour Wenn cette nation. Petrus die Welt beeinflussen konnte, kannst du das auch. Si Pierre pouvait encore influencer le monde, toi si tu peux le faire. Petrus war nur ein Fischer, du bist Informatiker. Wer ist denn höher in dieser Welt? Pierre était encore seulement un pêcheur et toi tu es encore un informaticien qui est Sie plus waren fort. Fischer, du bist heute was? Anwalt. Wer ist denn Eux größer in ils dieser étaient Welt? encore des pêcheurs, toi tu es aujourd'hui encore un avocat. Aber dieser Titel ist nicht nutzlos. Mais ce titre ne vaut rien. Bleib in Christus. Reste en Hab eine Christ. Beziehung mit ihm. Aie encore une relation avec lui. David war in Christus. David était en Christ. Sein Vater sah in ihm nichts anderes als nur ein Hirte. Ein Hirte. Ein Et Hirte. son père ne voyait rien d'autre en lui que seulement un berger. Aber er blieb in das, was Christus ist. Er blieb in Christus. Mais il est resté en Christ. Und wisst ihr, was dann war? Et vous savez qu'est-ce qui s'est passé après? Gott hat ihn vor seinen Vater und alles besalbt zum Et König. Dieu l'a encore oint devant son père et ses frères en tant que roi. Guck mal, Gott sieht in dir mehr, als dein Pastor sieht. Et sache encore que Dieu voit plus quelque chose en toi que ton pasteur. Seht ihr, ihr werdet geleitet, vor allem die Jugend von Evangelist Jeff Vous voyez, vous êtes encore conduit par l'évangéliste Jeff, und seiner Frau. les jeunes et sa femme aussi. Sie werden vielleicht nicht in euch Größeres sehen als das, was ihr vielleicht denkt zu sein, nur Ministry, aber Gott sieht in euch sogar König. Denn in Christus sind wir Könige. Ils ne voient peut-être pas ce qui est en vous, vous voyez peut-être seulement les ministères, mais Dieu voit en vous les rois. Versteht ihr? Est-ce que vous Eure comprenez? Gedanken sind vielleicht nur, oh, ich werde Gott dienen, ich werde predigen, aber Gott wollte sogar aus dir in Christus einen König machen. Vos pensées sont seulement limitées encore à être encore dans le ministère, mais mais Dieu veut peut-être faire de vous encore Wir stehen bitte des auf. rois. Alors on se lève, s'il vous plaît. Gibt es jemand Est-ce qu'il y a une in personne diesem Ort, dans ce lieu der Christus erfahren möchte? qui aimerait bien Gibt es jemand in rencontrer diesem Raum, Christ? der sein Leben an Jesus geben möchte? Est-ce qu'il y a une personne
dans ce lieu qui Gibt aimerait es bien jemanden in diesem Raum, recevoir Christ? der seine Beziehung zu Christus erneuern will? Est-ce qu'il y a personne dans ce lieu qui aimerait bien Hey, komm bitte renouveler nach vorne. sa relation avec Christ? Gibt es jemanden, Alors tu peux avancer. Est-ce qu'il y a une personne der fühlt, dass nicht mehr in der Asche ist? qui ressent comme s'il n'est plus dans Wenn du nicht mehr in der l'arche? Asche bist, komm vorne. Si tu n'es plus dans l'arche, alors avance. Hier haben wir auch andere Gottesdiener, die auch beten werden für euch. On a aussi ici d'autres serviteurs qui vont prier pour vous. Ich habe vorhin nicht alle Hände gesehen. Je n'ai pas vu tous les mains tout à l'heure. Aber ich sag euch, wenn du hier leer rausgehst, Mais je te dis, si tu sors ici, les mains vides, diesen Tag wird euch erinnern. ce jour, on va Wenn vous rappeler Jesus cela. kommt. Quand Jésus reviendra, Wenn Jesus kommt, quand Jésus reviendra, wird er sagen, warum hast du dein Leben nicht an meinen Sohn gegeben? il va te poser la question, pourquoi tu sais ce que tu as pas donné ta vie encore à mon Denn die fils? einzige Rettung ist durch Jesus. Parce que le salut est seulement au travers de Jésus. Wie die Bibel sagt, es gibt keinen Heil außer unter dem Namen Jesu Christus. Comme la Bible nous dit qu'il n'y a pas de salut en dehors de Jésus. Shabbat.